Шкул саккипе сывпуллашаканнисен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Абитуриентсем йышӑну тапхӑр вӑхӑтӗнче аслӑ тата вӑтам вӗренӳ заведенийӗсене хутсем тӑратаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 пин те 522 тӳлевсӗр пӗлӳ вырӑнӗ пӑхса хунӑ. 7 пин ытларахӑшӗ республика хыснинчен, ытти вара федераци бюджетӗнчен. Конкуренци пысӑк. Аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсенче пӗр вырӑна, сӑмахран, ҫиччӗ, техникумсемпе колледжсенче пӗр вырӑна икӗ ҫын. Йышӑну тапхӑрӗн кӑтартӑвӗсемпе паянхи куна абитуриентсем вӗренме кӗме пурӗ 55 пине яхӑн документ тӑратнӑ. Вӗсенчен 36 пин ытла тӳлевсӗр майпа вӗренме кӗрӗҫ. Ку вӑл 66 процентпа танлашать. Чӑваш Республикинче абитуриентсене 23 техникумра, колледжсенче тата 12 аслӑ шкулта йышӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш курса илме 11 пин ҫур бюджет вырӑнне йӗркеленӗ. Паян аслӑ шкулсемпе техникумсене 54 пин ытла заявлени панӑ. Абитуриентсем хушшинче информаци технологипе, медицина, строительство, транспорт, экономика тата юриспруденци сферинчи специальноҫсемпе ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем те тимлӗхре. Вӗсене валли вӑтам пӗлӳ илме 165 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсем пахчаҫӑ, кирпӗч хывакан строитель, ҫӗвӗҫ, апат пӗҫерекен профессисене суйласа ӑса хывӗҫ. Кӑҫалхи йышӑну кампанийӗ те Раҫҫейре педагог, наставник ҫулӗ пулнӑ май вӗрентӳ тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк тӗрев парать. Паянхи куна пирӗн колледжа 2 пин ҫурӑ ытла заявлени панӑ. Ытларах программист специальноҫне суйлаҫҫӗ хальхи ҫамрӑксем. Кӗҫӗн классенчи учительсем пулас текенсем те чылай, ача садӗнче воспитатель тесе ӗҫлекенсем те чылай. Ытти специальноҫсен ҫинче те, пур специальноҫ ҫинче те конкурс пур тесе калама пулать паянхи куна. Каждый кун ҫын килет, хӑш-пӗр чухне кунне 120 ҫын килни те пулнӑ. Паянхи куна та вӗсем чакмаҫҫӗ халӗ. Паян аслӑ шкулсене хушма экзамен тытмасӑр кӗрекенсемшӗн йышӑну вӗҫленчӗ. Тӗрӗслевӗн тепӗр тапхӑрӗ урлӑ тухакан пулас студентсен докуменчӗсене вара утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑннӑ. Вӑтам пӗлӳ илес текенсем куҫӑмлӑ майпа вӗренме кӗме ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех хут тӑратма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.